Tobpinai ku ngaavi', timpuunan ku miampai hozou kavavagu do id timpu diti, i nombo do popoongou diozu hozou vagu do Kadazan i notoimo do kosohimbaan boos Kadazan RTM Kota Kinabalu. Nga' pogu dino, opoi om noikot pinulokis. Aha. I tobpinai tokou i Josh, toi ko' Joseph Lodin. Sundung tu' doiho' isido id sodu' nga' ouhan i gada do baino maza' do online. Om oongou o kosohimbaan tokou diti om papaatod do hozou nga' au nodi osususa' po. Tu' maza' do email, kodimpot tu' tulus doid podimpoton. Padadampatan do hozou diozu. Kopoihaan iti oongou diozu doid kosohimbaan toi ko' id timpu do ababazaan iti. Bah, iti nopo hozou diti nga' sinupu' dau sondii' i Joseph Lodin, i oitan do Huguan Siou ku ka. Na, noikot pinasi kivaa hozou kokomoi do Huguan Siou. Tu' iti nopo koponopuan hozou nga' okon ko' sababa' do montok koginavaan nopo. Montok do pogun po toi paganakan, kinoizonon posoihi'. Om kaantakan ngaavi' di kabazagan do doiti pogun tokou, miaga do kozo do tomu, doid Donggongon, miaga di hozou noongou diozu di au nahaid, di au pa haid mantad baino. Om iti baino kokomoi do Huguan Siou ku ka di Joseph Lodin. Kinongou tokou. Montok yaki ku, aha, iti atanong ku. Montok yama ku. Isiau nabantu do Huguan Siou. Si pangazo inazo do Osio. Kisunduan tosundu om ongosio. Ino moi ginawo noikot sindio. Nosusuko doid bias i toning no basai do paho. Pinoduko do vaig tolunsug mantad boihit. Ongounsikou ngaavi' impod i tasab nokokito. Tanak haing ontohobon. Ula' tanak ti Osio kokitanai. Miaga do pangazou Kadazan kobion. Id tokon do kampung Pinapa, Pinampang kinohodion nu. Isiau nabantu do Huguan Siou. Si pangazo inazo do Osio. Pangazo tosundu. Kisunduan tosundu om ongosio. Huguan Siou. Ino moi ginawo noikot sindio. I Huguan Siou. Nabantu ko do magagasu, sobiavi suang tudan om suang tahun. Otiu mato nu miaga kondiu, pinakas nu miaga do bouvang. mantad do tavat nu. Sumakai ko do kuda, poingigit ko do ilang om sandangau, ida tataum poinsisip i tavat nu. Oh, oh. Mimpanau ko doid kokompungan, manambahai, monoina kumohigan kakasaya. Si pangazou inazou do osio. Kisunduvan sosundu osio. Ino boi ginavo noikot sinio. Huguan tosio. Sinio. Pangazou. Tosio. Si pangazou. Osio. Pangazou. Huguan sio. Huguan sio ku kadi Jose, toi ko Joseph Lodin, tobpinai, ingkaa no kozo pinopointahang dotokou montok di Joseph i huguan sio disido. Nung notohinasan diozu i ooiton huguan sio montok di Joseph Lodin, songuhun di tavakas, mongungumohig om mintong, mintamong do koumohigan do pomogunan. Aha, maza' doid hozou i nongou diozu di.